Ndang adong be donganku bertukar pikiran. Ndang adong be donganku parmudumudu pomparan ni Ompu Daniel. Holan ho do paingothon Bapak Daniel sian si on sian. Jala ndang adong be. Mansai godang ni kota on tu ale pocok di bahasa rock itu. Sinta-sinta ni pe ima paompumi. Mantusi do ito. Sampe parlao on sinta-sinta ni. Ndang dibasa-basa untungan dope. Alai pos ma rohami ito. Anak na porsea do hita. Na bidong-idong ni patubuan ni Tuhanta do i. Di antara hamu na on ma pola ho do na jolo tu ahu. Ala boi na gantung mangkatai. Boi ma pasingotan. Sonari ndang adong be. Itongku na burju. Kau adalah seorang wanita hebat. Ibu rumah tangga yang hebat. Sinta-sinta ni sahat do. Dua borum on sahat do parsikolaanna. Nang pe songon i pambere ni Tuhan di boru siangkangan. Huantusi do sude ni rohami ito. Manang aha pe didok ho, sai huoloi do. Ndang adong hea husuasam. Jadi ito, on ma ulos saput parsirangan, ulos paopathon tu hamu sude ibotongku. Sada parhitean do on ito mangulosi tondi dohot badanmu. Asa anggiat ho sonang dilambungi Tuhan. Borum on, helam on. Di parlao on, ahu ma ibotom marmudumuduon, las tu dia, las andigan. Pos ma roham, pabulus ma roham. Ulos parsirangan on mangulosi daging dohot tondim on, sonang ma ho dilambungi Tuhan, itongku. Selamat jalan ma di ho ito. Pabulus ma roham itongku da. Pasal-pasal, Bang. On ma ito ulos on mangaputi angka na uli, angka na denggan tu joloan ni ari. Angka na hurang.